Ja peaks ka kohe jõudma Martin Vetkal meie juurde, vaikselt ta siia juba tuleb. Nagu Sander Post ütles, siis tõesti võimas võitlus Eesti koondiselt ja noh, seda on näha ka sellest, kuidas mehed väljakult lähevad. Väsinult kindlasti löödult, aga pea püsti. Tere Martin, pettumus kindlasti suur praegu. Seda on su näost näha, seda on näha kõigi meeste kehakeelest, aga võitlus, mille te täna Poolale pakkusite, oli kõva? Ei kindlasti, nagu me ka enne mängu rääkisime, et me kindlasti peame tulema kõva iseloomuga, nagu me tulime Bulgaaria vastu. Seda ma arvan, ma ka näitasime. Esimene poolega, ma ütleks 0-0 päris hea. Teine poolega oli näha, et me panime tegelikult juurde. No, nüüd on lihtsalt näha, et me mängult lähme, ma ütleks aina paremaks. Ja kindlasti suur aitäh poistele sellise pingutuse eest ja ma arvan, et iga mäng tuleb nii mängida ja siis küll see ka tulemus tuleb. Kui vaadata vastaste klubisid, kus nad mängivad ja tõesti nagu mängivad ka igapäevaselt, seal on enamasti ekstra klaasa, seal on seeri A, kui kõva see Poola väljakul tundus? Ei tegelikult see, mis paperi kirjas see vahet ole, me oleme väljakul 11 versus 11, seis on 0-0, meil seal vahet ole, mis klassist mängijad vastu tuleb, alati tuleb mängida, tuleb need iseloomu, kes tahab rohkem, see ka saab. Eelmise mängu hea tulemus, te saite sealt punkti kätte, saite seal värava löödud üle päris pikka aja. Kui oluline see oli, et täna ka mängupilt oli just nagu niivõrd võitluslik ja positiivne? Me kindlasti, see 1-0 näitas ja see 1-1 Bulgaariaga oli kindlasti hea. Tegelikult ma oleks tahtnud rohkem, meil oli ka näha, et esimene poolek oli jätsin paar võimalus kasutamata, aga ei, ma arvan, et see annab kõvasti juurde ja nüüd tuleb lihtsalt paremini, aina paremaks ja paremaks minna. Sa olid ise ka selles noortekoondises, mis oli pikalt koos ja valmistus selleks koduseks finaalturniiriks, mis kahjuks ära jäi. Sellest aastakäigust päris palju poisse on praegu ka. Kõrvalt vaadates tundub, et see koondis on praegu hästi selline ühtne ja üksteist toetav. Kuidas seest poolt? Ei kindlasti, selles meil on kliima, mõtleks ise kliima on hea, kõik poisid saavad hästi üksteisega läbi. Kui midagi on, siis me arutame need asju koos kindlasti suur tänu ka psiholoog Laur Nurkse, kellega me teeme koos rääkuid, et natuke nii-öelda meeskonna ühtsemaks saada ja kindlasti mõtleks, et team spirit on suhteliselt. See vaimne vool kindlasti on oluline, kui arvestada, et meil on gruppis päris kõvad vastased. Ei kindlasti, kuna meiega väike riik, ma arvan, et väga paljud eeldad, et me tuleme siia hakkama palliga mängima, et kindlasti väga palju tuleb nii-öelda vaimselt ja nii-öelda enesusu pealt. Kaks sõna sinust endast ka, vaatasin värskem uudis sinuga seoses oli see, et sa oled Rooma nimekirjas Euroopa liiga mängudeks isegi üles antud täiesti. Tähendab see ka midagi erilist? On see lihtsalt nagu nimi paperil või oled sa praegu esindusmeeskonna juures saanud ka natuke rohkem olla? Ei, ma ütleks, et just peale enne kondisse tulekut ma tegin siin kolm päeva järjest tegin esindusega trenni. Ma ütleks, et see mulle tuli ka nii-öelda uudisene, et panti sinna nimekirja, aga ma ei tea, ma teen igapäevaselt enda tööd ja siis eks ole näha treenerid ja kõik nii-öelda staff otsustab, mis minu seda saab. Praegu sa tunned endiselt, et Rooma on sinu jaoks väga hea koht? Ei kindlasti, sealt ma nii-öelda ise tunnen, et igapäevaselt arenen ja eks ole näha tulevik toob, kuhu ma lähen ja kuhu ma jään. Aitäh sulle Martin ja ütle edasi tänusõnad kogu onistkonna.